Koma, na akasyoka mũtũngi mũmũ akaũthongoosya. Ĩvinda ya kũthongoew'a yĩla athaniwe nĩ Esekieli, nĩyo yĩĩ mbaitũ. Ava mwĩsĩ. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa mĩtĩ ĩla mĩnene Ngai nũnavalũkilye. Mũinaona ĩvalũke nthĩ? Nĩinavalũke nginya mũmatwaĩa ng'ombe yĩ mbalũku. Ĩndĩ kona nene. Ngai akwengũĩa, akengũĩa ũtengũĩa mwĩw'a, ũkengũa, nginya ũkoka ũvikĩĩe ũndi, akasya, "Yu vaa nĩvo nĩkata, ngũnĩa." Akeya ĩndĩ Samueli, Samueli, ũkĩla ĩndĩ ũende kwa Jesse, syĩndũ syonthe ndavetanga. Ĩkoani ya kũleana kũvetangwa kĩvĩlanĩ ta Deputy President Rigathi Gachagua yoneke ũteũsyaa matunda. Dalili syonthe syonanĩtye Kalonzo Musyoka nĩwe ũtonya ũnewa alingĩlya kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ũlĩ masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident mwaka twathi. Vala ndambũkanĩ syake sya Ũkamba Gachagua wĩthĩĩtwe ayĩkaĩla Akamba kwongela ũtalo wa kula kuma milioni 1.6 mbikĩa milioni 4. Mama Rose na andũ ala angĩ onthe ala masakũna mĩvĩlanĩ, tafadhali ĩkai civic education. Andũ ma register, we need numbers. Nĩnaumie vaa nathi masikoya, twende wavinya. Nethĩa primary school ĩkwetwa Kĩng'atwanĩ yĩ andũ 199. Yĩ andũ 199, ũtũi ũsu w'onthe wĩ andũ 7,000. 7,000 andũ ala mekũna kula vaa me 199, twenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ ata? Twenda kũeka na ĩthaũ, ĩthaũ yitũ nĩ kana andũ onthe mose kula. Kula vyũ. Nĩ kana wĩsĩthĩa te kĩu, twaĩle kwongela kula isu ta milioni 2. Na nĩnĩsĩ syĩvo milioni 2. Nĩsyo twaĩle kwongela. Nzikaĩonĩ sya kũmantha ũatĩĩi kuma malembetanĩ angĩ ma vaa Kenya, Doctor Wambua endaa atongoi kyamanĩ kĩĩ kya Wiper. Na ngalĩko ũlĩ kũia ũte ngusanĩsyo syoo ĩlembetanĩ yĩ Ũkambanĩ na kũthũkũma kwa vamwe ma ngwatanĩo. Atongoi ala twĩ kĩvĩlanĩ, tĩekei kũemanĩwa kwambĩĩa kũkita ithyĩ kwa ithyĩ. Nĩkwĩthĩwa taĩle nĩ ũkwatana ithyonthe, nĩ kana mbaĩ ila ingĩ ikatwona ũndũ tĩilye, wĩthĩe syĩna Kalonzo Musyoka syonthe mena ngwatanĩo kuma kwoo. Ti wĩthĩe MCA ũũ nĩ wa Wiper, na ndũkũkita ũngĩ wa Wiper. MCA nĩ wa Wiper, ndakethania na MP. MP ndakethania women rep. Women rep ndakethania senator. Senator ndakethania governor. Governor ndakethania women rep. Tũyĩsa kũendeea ũu tũkatw'ĩkĩthya Kalonzo mũsumbĩ ethĩwa nĩtũkwambĩĩa kũmanya kuma vaa ikoni. Tũseũvye iko yĩĩ yitũ yĩke nesa na tũyĩthanthasye kĩla mũndũ atambie tambie wĩthĩe nũkĩte. Ve andũ vaa Ũkambanĩ mekalĩle ivĩla na tikiti wa Wiper, ĩndĩ maikwenda Kalonzo aitw'ĩka mũsumbĩ. Na nasu andũ mayona koni nũndũ twĩenda mũndũ ũla ũkũthi ũsapoti Kalonzo, ekatwe Kalonzo, wĩthĩe nĩ kũsapoti kwaku. Ti mũndũ alĩse makotinĩ ma Kalonzo, akatw'ĩke senator, alĩse makotinĩ ma Kalonzo, atw'ĩke governor, na wake wethĩtĩsye kĩvĩla ndetya, akawata. Akawetĩtyo sana ndetya. Ĩndĩ anaingĩ kwondũ andea Kalonzo. Na avika mũisyo dominate Kalonzo, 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 Kalonzo. Nĩkĩ, nĩkwĩthwa meenda 2032 Kalonzo amina kuma. Mamie kwĩtya tũvĩla tu, mamie kwasya, "Tũthi tũke prime minister, tũthi tũke deputy prime minister, meteelange." Let us work on our people now. Kyathĩnĩ kĩĩ, Doctor Maurice Wambua avotha silingi 100,000 sya kũtetheesya kũthanthasya amwaitũ kĩũkwati. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Thange, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Amwe ma amemba ma mbunge ya kelĩ ya Masakũ, evo Magdalene Ndawa, ũla waĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, na Cosmas Masesi, ũla wasakwĩtwe ta MCA Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, nĩmataa mbunge ya oyu ya kaũntĩ ya Masakũ kũthũkũma me mũamba kũvĩtĩthya mĩtalatala ĩla ĩkũtethya ene nthĩ vate ngusanĩsyo. Ĩngĩ nĩmwamwenda spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kũthũkũma vate kĩkono kana kwelelũkya ũthũkũmi, maiweta kana kũselesya kũvĩtũkĩthw'a kwa budget nĩ ũvalũku mũnene nthĩnĩ wa mbunge ĩno. Kenya nzima, ndinew'a vandũ budget ĩvĩtũkĩthaw'a after mwei wa thanthatũ. It is only in Eastern region, Machakos County. Mheshimiwa Kataka, Mheshimiwa Lucky, Mheshimiwa Che na Mheshimiwa Anastasia. Maendeeo ala matalanw'a vaa onthe meekiwe nũndũ nĩmwavĩtũkĩthisye budget on time. This time, do not fail us. Tĩenda tĩmũtũme vaya ve aheshimiwa aya. Vĩtũkĩthyai budget na mũyuma tũrumunĩ tu twa mbunge, mũsyoke kũũ andũnĩ, tatialya mwaka ũmwe mũkeĩtya andũ aku. Twatialya mwaka ũmwe mũsyoke andũnĩ aa. Na kusema ukweli, mũndũ mũka ũya twĩ nake vaya speaker, aetwe nĩ Your Excellency. Na nyie nĩtavya Your Excellency, yĩngĩ ũyosa ngitĩ, osa ngitĩ nesa ndĩkakũũme. Ĩĩ nĩkũũmie. Ĩĩ nĩĩkie ata? Nĩmwĩsĩ andũ mũndũ nĩwosaa ngitĩ ndekamũũma. Budget ĩseũvaw'a nĩ executive. Aheshimiwa aa nĩmesĩ nesa vyũ. Mbunge ĩnengawe 1% ya ũsenzya that budget, na maema kũsenzya that 1%. budget, mama akathũkũma. Mama oke ũkwata ngũ athũkũme. Mheshimiwa nĩtaũtũma, nũndũ wa syĩndũ ila ũvete andũ aa. Tafadhali Mheshimiwa Lucky, endeni mbunge, tengenezeni mbunge, tupatieni budget, na mũimanya tena budget mwĩ thĩna taitũ. Andũ aa nĩmũũtũma kataka maketye budget mavĩtũkĩthye. Nĩenda ũneena na aheshimiwa andũ namo vaa nĩmea atĩĩ, siri ya mbunge no kũkwata. Mamba ũkwatana mbee, andũ ala ma Matũngũlũ metha mena kula itano, Moses Akambunda kula ina, asye tembea. Nũndũ yu mwavĩtũkĩthya gavana budget after matukũ 30 ma June, mwĩthaa e thĩna. Saa ingĩ nĩmũũtũsukuma tũthũkũme mũno, na nĩmwĩsĩ mwene nthĩ, vate mbesa sya budget vaithũkũmĩka. Kwoou nĩenda aheshimiwa maitũ, na nĩnĩsĩ mwĩ na bahati, mwĩ na majority. Wiper nĩ inyw'ĩ aingĩ mbunge, nĩsaanĩw'a bill ona majority vote tĩteũkwata. Na ithyĩ tweeka saa, ona twĩ against silikalĩ ĩĩ ya Kavalũkũ, naitũ nithyĩ twĩ ma Wiper na twĩngĩ na twĩthĩa syĩndũ itembete nesa. Kwoou kyakwa ndiũkũlya aheshimiwa maitũ mekase na maineena na ala angĩ, vai kĩndũ kĩ vinya. Mwaka ũsu ũtiaĩte no tũthũkũme tũkavĩndũa maũndũ ala mataendete nesa, na nĩnĩsĩ aa makwata gavana kw'oko maũndũ nĩmeũtembea. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Makueni Mwandu, Rose Musyo, nĩwenda mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma amũika Fikirini Jacobs kũtia wĩa kũatĩanĩa na asungi make kũnyw'a na kũatha na kũaa Cecily Otieno kũya Pangani. Musyo enda Fikirini kũnenga yanya ya ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a. Aineenea kyathĩnĩ kya kũkĩlya mwaitũ kũya Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, Musyo easya Fikirini kwĩtha mwanyanĩ ũsu wake nĩ kũlikĩla ũkunĩkĩli aiweta nĩ ũndũ wa ũsengy'a ũndũ ateti meũnyamaasya ala matetonya na amũika ala mate mawĩanĩ. Mpatie kitu kwa sababu wewe ni mzazi, wewe Mungu amekujalia unafanya kazi, na labda yeye amelala njaa. Wewe mpatie kitu na uende kama sadaka ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuingia kwa gari lako, alafu mtoto amepatikana tena amefariki, hiyo hata kabla kuandika statement, huyo PS anafaa kujiuzuru kazi kabisa. Kwa maana ile pesa analipwa, huyo kijana lazima alitoa ushuru akinunua kitu kwa duka. Ni sisi mnatulipa sisi kama wananchi. Kwa maana ushuru mnaotoa ndio unapatianwa ili tukaweze kulipwa. Na wakati huo mtu akikuomba kitu, kama hutaki, wachana naye. Kwa hivyo kabla hujaeleza kijana huyo alipatikana vipi ya kwamba ameweza kufariki, tafadhali kwanza, kwa heshima nyingi kabisa, acha hiyo kazi, simama kando, uanze kupursue ukiwa nje. Hiyo ndio itakuwa heshima kubwa ambayo utakuwa umepatia Wakenya. Lakini naomba hivi, ya kwamba sisi ambao tuko na ajira, tukaweze kuwajibika kutunza watoto wetu. Vijana wengi sana Kenya hawana kazi. Wamesoma lakini hakuna ajira wamepata kwa sababu ya matatizo yaliyo Kenya, ambayo najua kabisa yatakuja kusuluhishwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akichukua usukani 2027. Lakini kwa sasa hivi tuvumilie watoto hawa. Aidha tuwapatie ajira, na kama hutaki na pesa yako, waachie uhai ambao umepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kama kunataka kupiga watoto marisasi, muachane na watoto. Nataka mpambane na mandume kama sisi. Watoto wetu muachane na wao, wa kike, wa kiume. Lakini kama mnataka kupambana na watu katika nchi ya Kenya, nataka mpambane na mandume kama sisi. Watoto ambao mliwaahidi kazi, mlishindwa. Watoto wako katika university, they are not able to pay their school fees. Ateti vaa Kenya nĩmendekaa kwĩka ũtũmĩa amũika naĩ ĩla mekwĩkũnĩa maleve. Ateo maĩlĩte kũmantha nzĩa sya kwambĩlĩĩlya kana sya kũtethya amũika. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Irene Ndanu, mwambĩlĩĩlya wa ikundi ĩmwe ya kũkwata mbau amũika Matũngũlũ, kũmanenga mavalũa ma masomo ma kũmatetheesya kwongela ũtũĩka kũkitana na maũmũ ma mĩkalĩle. O ta ũu Irene nĩwendaa amũika kwĩvathana na itindo na kũtũmĩa maũtũĩka moo kwĩyũkĩlya kĩũkwati vate kũlika itindonĩ nthũku. Kĩ ndonya ũweta nĩ kwĩa amũika maiketĩkĩle ũlikw'a maũndũnĩ ma siasa, siasa sya kaũ kana kũumana. Ketha ve atongoi mekwenda ũtetheesya kana matonya ũtetheesya amũika, moke mamatetheesye, mamanenge skills ii na mĩio ya kwĩthũkũma, Ti kũmanenga mbesa mai makakũne maũndũ mate maĩlu, kana o mbesa meũmina mĩtũkĩ, kana o kũmatũmĩa katika maũndũ mataĩlĩte ta goonism. Nĩtwonete imwana sitũ iitũmĩwa naĩ. Kwoou kĩla ndonya ũweta nĩ atongoi meyumĩlye matetheesye amũika. Na yu tũnambĩĩsye program ĩno nĩ kana tũtetheesye amũika kwĩtegemea na kũkwata skills sya mĩtũkĩ nĩ kana mavote kwĩtetheesya kũmantha wĩa kana kũandĩkwa kana kũandĩkana na mavote kwĩtethya. So empowerment ĩno tũtwaĩsya vaa nĩ ũnenga amũika maitũ na imwana sitũ ũndũ wa kwĩka, wĩse kwĩthĩa me busy, mayũlika maũndũnĩ ma ũtũmĩa ndawa sya ũmila kana maũndũnĩ mathũku. Kwoou nĩ kĩndũ kĩseo na nĩthuthya atongoi ala angĩ, ketha na anasiasa, ona andũ ala matethasya tu katika NGOs, meyumĩlye moke tũtethye amũika maitũ vaa Mindoni, vaa Masaku na Kenya nima. Naweza kuwahimiza viongozi wengine waweze kutuangalia sisi sana sana wanarika, kwa kuwa huku nje kuna mambo mingi sana tunapitia. Hata si lazima ikue katika madawa, pia watu wengine wanapitia mentally. So nawahimiza, hata kama utatupea skills, pia provide other forums za mental care, vitu kaa hizo. So tutashukuru sana. Maũvoo asu nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmax Supermarket. Wa katatũ ũtukũ 1 mwei wa 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kũnda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayari na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya, na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini, ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza, ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. No thokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana aka ala me nthĩnĩ wa mĩvĩa kana myanya ya maũndũ ma ũiiti na ũima wa mwĩĩ nĩmambĩĩisye ngwatanĩo yĩ na kĩeleelo kya kũseũvya walany'o wa kũkwatĩanĩa na kũtaa vamwe na kwĩkĩana vinya o maendee kũmantha myanya ya kwĩyaĩlya. Maineena kyathĩnĩ kya kwambĩĩsya ngwatanĩo ĩĩ, kĩla kyatongoew'e nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti PS Mary Muthoni, aka aa nĩmendekaa kũũngama yanyanĩ na kũthingĩlĩĩla mawalyũku ala matonya kwaĩlya maũndũ ma ũiiti na kũtethya ene nthĩ ndũanĩ. Aineena kyathĩnĩ kĩu, Muthoni nĩwathuthie aka kwosa ĩvuso ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ ya masomo nĩ kana kũendeesya masomo moo. Up on your feet. Up on your feet. Everybody, everybody on your feet. Check, check. Asiwezi wacha nyama, tena wasikulaki sana. Ukatushika mkono Mungu. Mkono tubariki. Iwe mweupe. Now, you're fewer in leadership. You're fewer in some spaces. And I want to encourage you today, and especially those who are aspiring to work for the Ministry of Health. When you see an advert, please put in your name. There is no job in this country that is kept for somebody. Those jobs are yours. When we want directors in the Ministry of Health, please put in your name. That is how we elevate and we get the women at the cream and at the leadership positions who work in our public facilities. The government has money to take you back to school. Please, take advantage of that. I am the one who approves the lists, but every other name that comes is a male name. You people are not applying. Go back to school. Let us get as many specialists in this country as we can. Let us have the problem of where to assign them. But let us not have the problem that we do not have skilled people. From nurses to all the way to doctors, from community health promoters, we can do better. The beginning of a community, a community that will continue to connect, share, and grow. And in Healthcare Kenya is built around five pillars. Number one, leadership and mentorship. Number two, technology and innovation. Who are the tech? Number three, women for primary health care.